tal? ¿Cómo están? Espero estén muy bien. Vamos a empezar en el esquemático porque los quiero poner en contexto. Resulta de que tengo un Samsung A10 con problemas de que no enciende. Estando aquí en el esquemático les voy a explicar lo que me está pasando con este teléfono. Conecto la batería de 4 voltios en la línea VIVAT sensado positivo. El seguimiento del voltaje viene de 4 voltios, pasa por acá y pasa por esta resistencia R5003, que es esta. Al pasar por esta resistencia, que es una resistencia de sensado, sale el voltaje del otro lado de la resistencia convirtiéndose en nombre V-Battery. Yo selecciono V-Battery y me da un seguimiento de la línea. Por Neo tiene esta opción. Sale de aquí el voltaje de 4 voltios, llega a estos capacitores, que si le doy un clic me manda el capacitor que es, y si le doy un clic al pad del circuito me manda el circuito, que es el IFP-MIC. Quiero hacer una pausa aquí solo para explicarles esto. Miren, pónganle atención a este cuadrito. Me da el nombre del circuito U7116, pin número 31. ¿Qué se refiere con esto? El número 31 del circuito 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 más 8, 16, más esto 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, es correcto. En el teléfono, en el pad D7, ¿cómo así D7? A, B, C, D, 1, D1, D2, D3, D4, D5, D6, D7, bien. Y el nombre V-Battery. Bueno. ¿En qué nodos está conectado los 4 voltios? En H9, perdón, H8 y D7. Aquí llega el voltaje de 4 voltios de la batería. Si yo le doy clic, me manda aquí, que es G8, no, H8, H9, bien. Luego este voltaje sale de aquí, G8 y G9, convirtiéndose en V-System. Pero en el esquemático lo tienen como V-Battery. Pasa de ser V-Battery a V-Bat. ¿Cuánto debería tener aquí? Los 4 voltios. Y si yo sigo esa línea, V-Bat abarca todo lo de la placa. Al circuito de IFP-MIC alimenta, porque es el voltaje principal, alimenta al amplificador de radiofrecuencia, alimenta a este circuito que está acá. Si yo le doy clic, vamos a ver cuál es. El del audio. Si yo le doy aquí en la bobina, el display, etcétera. Bien. La falla que tengo es esto, de que los 4 voltios aquí sí los tengo, pero ya aquí en la salida tengo 2.2. Eso es lo que les quería explicar y ponerlos en contexto de lo que estoy reparando. Pasemos a repararlo y verificar qué es lo que he hecho. Como todo teléfono que no enciende, lo conectamos a la fuente, lo alimentamos, vemos que no tiene consumo inicial, eso es bueno, y le damos botón power, no genera absolutamente nada. Si le doy seguimiento al voltaje de la batería, vean, 4.1 es correcto. En la resistencia, en la entrada de la resistencia de sensado, en la salida de su resistencia 4.1 viene a estos dos capacitores que están acá, 4.1, que ya se convierten en línea V-Battery, y en su salida de V-Bat, miren la pérdida de voltaje que tengo. No está llegando el voltaje que le está entrando, 4.1, y sale 4.7, 4.8. Tengo pérdida de voltaje. Le voy a poner el voltaje directo a la bobina. Eso quiere decir de que si yo le pongo los 4.1 voltios aquí directos, aquí, debería ya tener el voltaje acá. Miren, 4.1. Ahí está encendiendo. Si yo conecto, está encendiendo. Vamos a ver si da imagen. Vamos a ver si realmente está encendiendo o solo me está generando algún consumo. Y sí, miren, encendió. ¿Alcanzan a ver? Sí está encendiendo, miren. Conectando el voltaje de la fuente directamente en su bobina. Ahí sí enciende.
Si yo desconecto, quito el voltaje, miren, se va a apagar. Se apagó, ¿vieron? Eso quiere decir que solamente necesito tener el voltaje acá. ¿Qué podrá hacer? Y FPMIC lo cambiamos. Bobina lo cambiamos. Y sigue igual, sigue con la pérdida de voltaje. ¿Qué es lo que toca hacer ahora? Si ya cambiaste todo eso, Osmar, ya hiciste mediciones, no hay fuga, no hay corto, no hay nada. Me fui a traer una herramienta indispensable para nuestro taller. La SMB. Lo tengo configurado en 20 voltios, 2000 microamperes, con una fuente regulable. Ok. Con esto yo mido valores en microamper, algo bien bajo. Quiero saber el consumo de esta bobina, cuánto me está consumiendo. Y miren eso, me está consumiendo 965 microamper. ¿Cuándo esa línea debería consumir? Tengo un teléfono acá, solo en modo de prueba. La misma línea voy a medir, miren. Me consume 2 voltios y 327 microamperes. En donde tenemos el daño, ¿cuánto está consumiendo? 974. Está consumiendo bastante. Si no tengo fugas en escala de diodo, si no tengo cortos en escala de diodo, con SMB sí lo pude localizar. Ya retiré el circuito y retiré la bobina y el consumo en microamper, 926 microamper, sigue consumiendo. Empiezo a medir con SMB dónde más, en qué sectores se está consumiendo más. Esta es la misma línea de Vivat, por eso es que me está generando el mismo consumo. Resulta de que aquí en estos capacitores también tengo un consumo, pero esto sí ya no es V-Battery, esto sí ya depende, o ya estos capacitores son de este circuito de audio. Es el encargado de dar Rinston. Y miren el consumo. Osmar, pero ¿cuál es el consumo que debería tener correctamente esa línea? Veamos el de la placa que tenemos para medir. 1.63 voltios y 21 microamperes. El que tenemos malo, miren cuánto me está consumiendo. 2.72 voltios y 1700 microamperes. En esta línea, ¿qué voy a hacer? Bajar este circuito. Voy a bajar este circuito, que este sí no lo he bajado. Y probablemente este circuito es el que me esté generando ese exceso de consumo en microamper y me está afectando la línea de V-Battery. Voy a bajarlo. Método de gravedad. Salió. Sigo teniendo bastante consumo en esta línea, pero miren Vivat ya descansó, ya no está consumiéndolo. Voy a volver a poner la bobina y el IFPMIC a ver si con eso tengo el voltaje. Midamos aquí porque aquí fui donde medimos, para que no digan, ah, Osmar, pero estás midiendo otra línea. No, es que es la misma. Miren, ya no. ¿Se acuerdan que estaba bastante elevado? 900 y algo. Entonces vamos bien. Voy a poner el circuito sin hacer rebalancing nada, porque lo saqué bien. Ahora que ya tenemos el voltaje, vamos a encenderlo. Y vean, ahora sí está encendiendo. Entonces era el circuito de audio el que estaba dando el problema, Osmar. No, porque recuérdense que si yo vuelvo a colocar ese circuito, vuelve la línea a consumir. Vivat va a volver a consumir. Qué bonita la falla de esta, porque con SMB estamos dándole solución al teléfono. Ya vimos que enciende, ya tenemos voltaje. Ahora se preguntarán por qué esta línea que está consumiendo tenía comprometido Vivat.
porque el circuito de Rinston del altavoz hace unión la línea de Vivat con esta. Como esta línea tiene un consumo de 900 microamperes, me robaba voltaje en Vivat. Como no sé qué componente me está generando ese consumo, lo que voy a hacer es quitar uno por uno esto. Pero visualmente voy a ver quién. Voy a empezar con este. Voy a empezar con ese capacitor. A ver si retirándolo ya no consume tanto esa línea. Me voy a apoyar del cautín. Vuelvo a medir. Oh, vean, se fue. Este capacitor tenía una fuga de corriente. Voy a volver a montar el IC de audio. Instalado nuevamente el circuito, vuelvo a medir la línea y miren ahora. Ya no genera los 982 microamperes que me comprometía la línea de Vivat. Por eso es que teníamos una pérdida de voltaje por culpa de este capacitor, que solo lo pudimos encontrar con la herramienta SMB. Ahora veamos si enciende y si se escucha el sonido. Ahí está sonando, listo. Le hemos dado solución a un teléfono que no encendía, que no tenía voltaje principal Vivat, tenía una pérdida de voltaje de alrededor de 1.8 voltios por culpa de este capacitor, el que está generando aquí, y solo lo pudimos encontrar con SMB. Bien, listo. Los veo en un próximo video. Espero el video sea de mucha utilidad. Adiós.